Hello, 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 hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually. In the name of Jesus, nan cungah tharin Jesuh Khrih nih a kan pekmi daihnak tlung ṭhan ko seh. Thlarau lei in, thinlung lei in ṭhanchonak a thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa damnak a thar in hmu ṭhan ko u. Chawva lei thluachuah a thar in hmu ṭhan ko. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong atu kan nih Canada ram hi kan ningani zanlei nazi pali a tling thluahmah. August thla ti August thla ni kua zanlei cawn ningani zanlei nazi pali a tling thluahmah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih kong About Jesus Part 2 chimnak caan ṭha kan Pathian nih a kan pek. Amah sunparnak ca si ko seh. Kan Bible ca hi Moses recorder, Paul recorder, a mi a fale hna mi tampi kan Bible hi a rak record ter hna. Cuticun cu a record i an dih lomi cu tu hi hika zawn ministry nih YouTube ah he kan rak record cuahmah i kan rak chiah cuahmah. Kan Pathian a plan pi hi a ṭha tuk hringhran. Hmailei ra laimi caan ah kan fale kan te kan fa hna nih kan rak chiahmi paoh hi lehla an duh tikah study an duh tikah te an um an kalnak ah cathiang ken hau ti loin hika zawn YouTube ah hin cathiang a phunphun Jesuh kong kawl an duh ah hin an rak kawl la. Thiang Thlarau kong kawl an duh ah hin an rak kawl la. Kan Pathian kong kawl an duh ah an rak kawl la. Sernak kong kawl an duh ah an rak kawl la te belief kong kan chim cun faith kong kan chim. Atu pin le zong a ra dingmi tampi tukum chung hi zeizat remruam dek te media hin kan Pathian bia hi kan record lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nizan kha Jesuh kong pa tuan kan rak lut i tlawmpal te pa tuan nizan i kan rak lut mi kha tlawmpal te renew ka van tuah la. Nizan i Jesuh kong pa tuan kan chimmi kha zeidah si ti ahcun Pathian kha nangmah le keimah tlanh duh ah vawlei ah a Pathian sinak pi kha kaltak i bia in kan sinah ra. Cu bia cu taksa rak cang. Cu taksa rak cangmi cu khatalei chim ahcun minung ah rak cang te. I cucaah cun hika vawlei um lio khan kum thum le thla thum hrawng hrang kha kan Bible nih record le a ministry ṭuannak kha ti kum 30 in ai te 33 le zeimaw hrawng hrang khan a thi i van a kalnak kha tiah Bible nih khan record. Cucaah hi vialte a tuahmi a ministry kha ti a tuahmi kum thum le zeimaw lawng si lo khan a rak chuahnak a rak um cangnak te pawl khan nizan khan tam lak kan chim. Le nizan i Jesuh Khrih kong pa tuan i a kan hruaitu cu Pathian kha nangmah le keimah tlanh duh ah Mary nau inn a van i hlan i taksa in pa ci loin a Pathian sinak in a rat khawh lo caah nangmah le keimah umnak vawlei ah hin taksa a neimi, ruh a neimi, thisen a neimi kan umnak ah khan cu bantuk te bak cun legal tein rak ra ve i timi kha nizan ah khan tampi kan chim. Le tuni zong hin nizan ka chimmi kha pakhat pahnih te ka van telh lai, zeicahtiah ka zawn ah a van i tel chihmi si. Le tuni Jesuh Khrih kong part 2 kan kal dingmi hi lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti lai. Philippi ngan pahnih pahra hleikhat te. Lei vialte ti caah a holh khomi vialte nih Jesuh hi Bawipa a si an ti lai i an khup an i bil lai. Mah cu caan cu a rak ra te lai ti kha Philip nih hin Ka zawn record rak kan tuah piak. Cun a tang ah van bawmtu ah hin Colossian te Colossa Jesuh Khrih is all and in all ka ti. A dang han a va bawmtu a dang um rih. Jesuh Khrih hi zeizong vialte a si. Jesuh Khrih hi zeizong vialte chungah a um. Nizan ah khan part 1 ah khan Johan a ngan pakhat, a hme pakhat in 14 karlak le Genesis a ngan pakhat, pak a ngan pakhat a hme pakhat pali karlak he khan i bawm in kan chim. Bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Khatalei chim ahcun Jesuh thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Jesuh caah ser dih an si i amah thawng in ser an si i amah caah ser an si timi kha nizan ah tam lak te kan chim. Tuni zongah tlawmpal te ka van telh lai. Ok, Bible kan kau hna la tuzan hi 45 hrawng hrang cu ka dih te la te Bible tu hi tam ka rak chia lo. 15 hrawng ka chia rua ka te 15 kha 2 minutes hrawng kal si te nazi cheu kal hrawng se teaching lawng si lo preaching ka lu pa khan cun ya nazi pakhat deng hrawng cu kan rau hoi te ko la he atu hi 4 le minute minute 10 rak tling chuama. Okay, let's check the Bible. Okay, kan Jesuh nih ka pa le keimah cu pakhat kan si te. Ka pa le keimah cu pakhat kan si te. Hote sinah dah chim? A zultu pawl sinah khan a chim. A vei tampi hmun tampi ah ka pa le keimah cu kan i khat. Philip nih khan na pa cu kan hmuhsak a ti. Keimah hi ka zoh ko hi hihi ka pa cu ka si ko ti. Kan i khat bak te. Hmun tampi ah a chim i ka pa kha ka chungah a um. Cun kei zong kha a chungah ka um tiah tampi chim. Johan a ngan 17 i zawn rawng khan na van rel ahcun mah kha khan Jesuh nih a zultu pawl kha thla a campiak hna um. Ka pa, nangmah le keimah cu pakhat kan si bantukin ka pa na chungah ka um i ka chungah na um ve bantukin hi keimah zultu dingah ka ministry a rak pehtu ding hna hi pakhat an si khawh ve i na chungah ka um i ka chungah ka um bantukin an chungah kan um i kan chungah an um khawh ve nakhnga tiah Jesuh nih a pa sinah thla rak campiak bal hna. Peter caah thla rak campiakmi kha faith zumhnak kong ah ka rak chim len. Jesuh hi mi Thla camnak kan hmumi ah zan khuadei tein thla camnak kha hmun li hmun nga kan hmu. Cun a thih lai te khan a minung sinak in a ṭih i thla camnak kha Gethsemane dum ah khan kan hmu. Cun atu hi a pahnih hi zultu hna sinah zultu hna caah thla cammi le Peter ca amah ca bak ah na zumhnak chungah na tluk nakhnga lo, na zumhnak kha fek tein nai tlaih nakhnga Peter thla kan campiak te. La cu mah kha Peter ca lawng si lo tu hi an zate caan thla campiak hna. Cu a campiakmi cu Jesuh nih a herh tuk ti kha hmuh. Na chungah ka um bantukin na chungah ka um i ka chungah na um bantukin annih zong hi an chungah kan um i kan chungah an um khawh ve nakhnga pakhat an si khawh nakhnga ding caah thla ka cam ti thla campiak hna. Le Jesuh kha a pa he khan pakhat kan si a ti bantuk khan pakhat an si khawh ve nakhnga ding ka thla campiak hna. A sullam cu nangmah le keimah hi ti Jesuh chim dan kha khatalei chim ahcun ka chungah na thlarau in na ka umpi bantukin an chungah kan thlarau in kan um khawh ve nakhnga kan chungah an thlarau an um khawh ve nakhnga kan thlarau le kan thlarau ai pehtlaih khawh ve nakhnga kan thlarau le an thlarau kha rian an ṭuanṭi khawh nakhnga ti kha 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 thla campiak mi na si. Cua Jesuh nih hin ka pa le keimah cu pakhat kan si a ti bantukin thla campiak hna ruangah khan pakhat kha si ve si ti kha Jesuh i a target thla campiak mi a si ti kha piang. Okay, Bible kan rak kau hna la. Johan ngan pahra a hme 27 in 30 karlak hin My Father who have given them to me in greater than all te I and the Father are one te ka pa le keimah cu pakhat kan si tiah ti. A sullam cu ka pa kha ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ve ti. Pakhat an sinak cu zeitik hmanh ah tessa an pho lo. Thil an tuahṭi peng. Trinity timi Pa le Fapa le Thiang Thlarau kha a dang tein ka rak chim te la ka ti i a dang te chim awk a hau lo ka chung han ka van telh pah lengmang la le kan i fiang te la. Nizan pa tuan ah khan Trinity kong tlawmpal te ka van ṭheh. Trinity timi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau cu ca thiang chung ah a ummi lawng kan hmuh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau timi nizan kha tampi ka chim. Zeidan zan ka chimmi ka si. Pathian cu Fapa le Thiang Thlarau lawng si loin dawtnak in ai ṭhek kho. Zaangfahnak in ai ṭhek kho. Ngaihthiamnak in ai ṭhek kho. Daihnak in ai ṭhek kho. Kan Pathian a pumpi kha a duh zat in ai ṭhek kho. A duhnak hmun poah a hman khawh. Cucaah vawlei i taksa i a rat ah khan Fapa in a van i hman. Atu hi a thlarau in kan chungah zungzal in a um. Kha ka chim duhmi Trinity timi kha kan i el lengmang. Kan Laimi hna mi tampi pastor ca fimnak thiamthiam pastor boih tampi lami kan i el lengmang. Zeiruang kan i el lengmang? Bible chung i ummi lawng kan zum. Cucaah Trinity lawng kha zum hna hlah sih. Trinity zong zum sih. 100 time, million time kan Pathian cu atu zat puai ṭhek kho. Cucaah ka zawn ah Jesuh timi ka pa le keimah cu pakhat kan si ti cu simple tein ruat hna si law Jesuh Khrih kha vawlei rat tikah Pathian kha Fapa na ra le taksa an um caah a pa thlarau bawmhnak zong herh. Cucaah tipil a in bak khan Thiang Thlarau kha a cungah a rak i fu. Minung in taksa an um ruangah ti Johan a ngan pakhat a hme 14 ah a word become flesh ti bia kha taksa rak cang. Cu taksa rak cangmi cu kaa dang kaa dang Bible ah Pathian kha taksa in Pathian kha minung in ti kan lakah khua rak sa kan lakah khua rak sa pinah khan thuk deuh van kal ning law kan chungah a um. Zeitik ciang dah um ai tim zungzal in hi vawlei kan taksa kan nun chung kha a thlarau bakin umpi a kan timh. Mah kan Pathian i a pakhatnak i a ministry pakhat a hmanmi si ti ka fiang. Jesuh kong a ministry kha a dang tein ka rak kal te la hlan zong ka rak chim bal i Bible ka kap lo kha lio kha tu cu Bible ka rak kal i Jesuh ministry phun hra eh, no sorry phun riat kha ka hin part 4 part 5 rong ka rak kal te la. Okay, kan rak lan hna la. Cucaah Jesuh nih ka pa le keimah cu pakhat kan si ti duhmi cu a pa thlarau kha a chungah um taksa si caah la amah zong kha Pathian a si caah a chungah um ve ṭhiam. Tessa an pho lo an tuahmi kha aa ni chim peng. Pa nih a thlarau in a chimh peng, bia ruah peng, a tuah dingmi chimh peng. Cu ruangah Jesuh kha a zultu hna bak kha zanlei a pheu hna, mipi kha a pheu hna, tlang cungah zan khuadei thla cam ti kha thla lawng a cam lo ti piang ma kha a pa he bia an ruah. An ministry tuah dingmi thil tuah dingmi an chim, an kalnak ding hmun a chim. Cuka na va kal la, cuka phung na chim la, cu kan chimmi kha zan khuadei bia na ruah ti kha fiang tlang cung i Olive tlang i zan khuadei thla cam tinak te. Okay, dang kan rak lan hna lai. Johan ngan 14 a hme pahra. I am in the Father and the Father in me te. Tunai he khan ai khat who dwell in me that his work ti te ka chung ummi Pa thlarau i a ka chimhmi bia kha kan chimhmi hna a si ti kha a chim duhmi cu si. Ka pa kha ka chungah um i a chungah ka um ve. Pakhat kan si. Ka pa he cun kan i khat ti kha a chim duhmi si. Anih cu kei tu cu taksa in ka um. Nanmah tlanh ding ka rat caah nanmah bantuk tein taksa in ka ra ve. Natein ka pa sinak ka Pathian sinak ah zakhat ah zakhat kha ka chungah um ti kha a chim duhmi si. Keimah cu ka Pa chungah ka um i ka Pa cu keimah chungah a um kha nan zum lo maw Philip ti. Cucaah nan zum lo maw Philip a ti caah Philip zawn ah khan nangmah le keimah kha kan min cio kha van i chiah si lo te. Jesuh nih na ka zum lo maw? Ka Pa chung ka um i ka chungah ka um i ka Pa le keimah cu pakhat kan si ti. Cu ruangah Johan ngan 17 ah pakhat an si khawh ve nakhnga kan chungah an um ve, kan chung an um khawh ve nakhnga Kan thlarau an neih i an chungah kan um khawh ve nakhnga thlarau in an chung kan um khawh ve nakhnga khatalei chim ahcun kan thlarau kha an neih i kan chungah kan i pehtlaih khawh nakhnga cucaah Jesuh nih ka tuu nih cun ka aw an theih ti lengmang mi kha si cu. Jesuh aw theih cu a thlarau neih kha si ko. Jesuh thlarau na neih lo ahcun a aw cu na thei kho bal la lo. Na theih lengmang ko nain nai fiang la lo. Khakha Jesuh aw theih timi tuu le tukhal tu karlak ah aw cu mah kha si. Tuu le tukhal cu an i kom, an sining an i thei. Te kha pawl te kha tu Jesuh kan tukhal ṭha timi hla zong ka ṭial i tu ka dih rih lo. Atu album pakhat pin ah hin sikei in ka ṭial i tu hi bridge ka dih, var ka dih le chorus ka ṭial cuahmah. A bia he ve hi kal i tu hi one samtem cu tu album a dih hin ka rak peh ṭhan te la. Jesuh kan tukhal ṭha a ṭha taktak sikei sikei hi Laimi nih tam kan ṭial lo. Aw Mirang zong an si sikei hi hla fung zakhat ah fung hnih fung thum te ṭial si. I hla ṭha chuak lengmang. I kei zong tam lak ka ṭial tu hi atu album ral Laimi zong sikei pahnih ka ṭhial. I Jesuh kan tukhal ṭha ti zong ka rak ṭial cuahmah. Okay, cun kan rak lan hna lai. Jesuh nih ka pa le keimah cu pakhat kan si ti. Korin kuat khat a ngan pariat paruk ah hin we for him through we life ka ti i amah caah a nungmi kan si. Amah thawng in a nungmi kan si. Kan nunnak hi amah ai tlai ti kha Korin kuat ka pariat le paruk i a chim duhmi si. Nizan pa tuan ah khan tampi chim. Amah caah ser kan si i amah caah kan nung. Mah he kha nizan i kha ka van bring ṭhanmi si le tang ah hin van nolh ka duhmi tem ruang ka van pe ṭhan. Pathian cu pakhat lawng a um i amah cu kan Pa zeizong vialte sertu a si. Kannih hi amah ca i a nungmi kan si. Cun Bawipa cu pakhat lawng a um i cucu Jesuh Khrih kha a si ka ti. Nizan ah khan amah thawngin zeizong vialte kha ser an si. Johan a ngan pakhat, a hme pakhat pathum kha bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Jesuh Khrih thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Zeizong vialte hi amah thawng in ser an si. Zeizong vialte hi bia thawng in ser an si. Ka zawn ah hin a cung zawn ah hin Pathian cu pakhat lawng a um ti. Zeizong vialte sertu, zeizong vialte neitu, zeizong vialte theitu, Pathian vialte lakah Pathian tinak kha ai ṭial thlu law nan ka van chap te. A tang zawn ah van pemi cu cucu Jesuh Khrih kha si ti. Zan pa tu ane khan ka van pe, ka van connect. Pathian kha taksa in vawlei a ra. Pathian kha minung ah a rak cang. Pathian kha ceunak in kan sinah a ra. Zeicahtiah hi vawlei hi muihnak nih khuhmi si caah ceunak kan herh. Pathian kha nangmah le keimah tlanh duh ah taksa in minung in a hung a lang. Cucu atu i minung min i pekmi Jesuh timi min kha Jesuh ti min pekmi hi nangmah le keimah min bantuk ṭhapeng lian ti bantuk taksa neimi min si, ruh a neimi min, thisen a neimi min na si ti ka fiang. E Jesuh min hi van ah zeitin dak auh si hnga te? Jesuh kha vawlei ah vancungmi hna nih Mary sinah Jesuh tiah min nan sak la tiah khan an timi hna si. Vancung nih min nan rak sakmi si tak a taksa min ti si te. Okay, dang kan rak lan rih hna lai. Johan ngan pariat 29 God with me ti. He had not let me alone ti. Keimah lawng ka si bal lo ti Jesuh nih. Zeitik ah dah amah lawng si bal lo, Pa Thlarau nih a chungah umpi. Khattelei chim ahcun tipil le inn a rak thawh bak an ṭhuro bantuk in Thiang Thlarau kha rak fu te. Kan Pathian pi kha a Pathian sinak in Fapa taksa rami ah khan a ra kho lo caah a thlarau kha Jesuh sinah van pek ti khawh ṭhiam. Pa le Fapa le Thiang Thlarau an langhnak kha. Kha ka zawn ah khan Pa le Fapa le Thiang Thlarau Trinity timi kha a fiang bik an pathum tein an show up dih ka khan Fapa kha Johan i tipil a pek i a hong thawh bak khan ṭhuro bantuk in Thiang Thlarau cu a rak i fu te. Kha bak khan hi hi ka dawtmi ka fapa si tiah pa kha holh colh. An pathum tein kan rian an rian ṭuannak kha tipil innak khan a lang hmasat cem. Jensi dang an pakhat 26 ah khan a thil sermi kha nikhat ni in ninga ni tiang a dih i niruknak khan atu cu minung kan ser cang hna la ti. Kha khan pa le fapa pakhat lawng an si lonak te Jesuh nih ka chungah a um, a chungah ka um. Pa le Fapa le Thiang Thlarau an sinak ah khan pahnih cung in kan ser hna la ti caah Pathian kha kha thil sernak khan hawi a nei ti fiang a fiangmi cu a fapa he a si ti fiang zeicah fapa Jesuh in zeizong vialte a ser hna ti kha nizan ah hmun tam tuk ah kan rel. A fapa thawng in a ser hna i a fapa in a ser hna in a bia in a ser hna i a bia cu a fapa Jesuh kha si i cu bia cu amah he an rak um i cu bia cu Pathian a si ti kha Johan a ngan pakhat pakhat in pahnih in pathum ah khan tam tuk a nolh. A fiang taktak. Cucaah sernak Genesis khat pakhat 26 27 zawn zong a si ah Genesis a ngan pahnih pasarih Adam sernak zong a si ah Jesuh in ser kan si minung zong ti fiang. Nunnak timi hi thisen le nunnak ai pehtlaih ning kha tu Jesuh kong han part 3 part 4 hong ka rak kal te lai. Kan nunnak hi Jesuh he ai pehmi si. Atu Jesuh a thi a rak thawh ṭhan i Jesuh a neimi nunnak chim loin khamhfiannak nunnak chim lo bakin sernak bak ah hin minung kan hram kha pa ci lo i sermi kan si caah Jesuh Khrih kha pa ci lo bakin Mary nau in a rak chuakmi kha a principle kha atu Adam sernak khan Pathian kai a chuakmi minung kan ser cang hna la a ti a ser ah khan Pathian ka hawi nei i a fapa Jesuh hen an rak kan ser ti kha fiang tuk. Johan a ngan pakhat a hme pathum zawn kan zoh tikah 14 kan zoh tikah ka dangdang Paul nih a ṭialnak kan zoh tikah Isaiah a ṭialnak kan zoh tikah Isaiah zawn ah khan catlang ka van tlai cia lo. Ahodah kan lamkal a si la, ahodah kan thlah la ti. Kan lai na leh ning ah khan ahodah ka thlah lai, ahodah ka lamkal si lai ti saw na leh. Mirang translate dang ka van zoh cio na i ahodah kan thlah la ti. Ahodah kan thlah la ti cia kan Pathian nih mission ka thlah la a ti ah khan a thlahtu dingmi minung pawl kha amah le Fapa le Thiang Thlarau nak tam minung kha an rak si ti piang. Ahodah kan thlah la, ahodah kan lamkal a si la? Jesuh le Pathian Pa le Fapa can ah hin ahodah kan lamkal a si la? Isaiah keimah ka thlah, keimah ka kal la ti kha. Te kha zawn chung zongah khan Pa le Fapa an rak sinak kha lang. Cun Zinsit a ngan 11 ah khan minung vialte bubble innsang an sak i Pathian sinah kan kai la, van bak he kan ris lai, kan kal la an ti inn an rak sak lio khan kan Pathian nih kan zeitik okay minung pawl hi an fim tuk, an ṭhawng tuk cang, miphun pakhat an ngan tuk cang. Cucaah an holh va danter hna silaw va kal hna si a ti ah khan minung tampi na chim hoi Pathian nih. La kha lio ah khan Jesuh a rak um cang a fapa he khan an rak ṭum ti kha fiang. Sernak zong khan a fapa he thil ser khan rak fiang. Khaka zong ah khan fapa kha a rak lang cang. Amah fapa he an rak ṭum i holh phun dang an pek hna holh vialte dang in Babel innsang khan sa kho ti lo an stop kha an lungdong. Te khana kan hmu. A dang tein ka ṭialmi le hmun tampi a um. I ka chim duhmi cu kan Pathian hi Fapa le Thiang Thlarau lawng in ai ṭhekmi si lo. A duh zat in ai ṭhek kho. Moses sinah khan Moses sin i ummi a thlarau kha a ṭhek i elder pawl te 72 si maw? Kai palh sual ahcun or 80 dah si kha. Mah kha lakah tuk ah thlarau pakhat kha a ṭhek le pek dih hna kha. Moses sin i a rak neihmi thlarau kha kan Pathian thlarau si cu. Khattelei chiam cun Thiang Thlarau ti khawh. Kha lio Thiang Thlarau cu a min kha Bawipa Thlarau, the Spirit of Lord, the Spirit of God. Thiang Thlarau kongah pa tuan in pa tei tiang tam tuk a chim. Kha lio chan ahcun a puanh him te Thiang Thlarau kha atu kan nisin tu cun inn ah kan chung um cang. Kha lio tu a puanh lawng cun cungah ṭhawnnak pek a duh hna an cungah rak tla ta rian a ṭuan i kal ṭhan te. Atu tu hi atu ka chim cuahmahmi Jesuh Khrih Pathian kha kan sinah zungzal um ding bakin kan chungah zungzal um dingin tu cu a rak ra cang. Nangmah le keimah kan vanṭhatnak kanmah lawng kan si lo. Jesuh nih ka zawn ah hin he had not let me alone ti keimah lawng a ka siter bal lo. Ka chungah um i a chungah ka um i amah he rian kan ṭuan peng ti. Cucaah born again a si cangmi hna nang le kei cu kan van a ṭhat tuknak cu Hawi neih lomi kan nei kan chungah a ṭhawng tukmi kan nei. Zeizong vialte sertu pa kan nei. A duh zat i ai ṭhek khomi pa kan nei. Oh, Lord help me. Glory to God. Cucaah atu Pathian na sin na chung le ka chung ummi hi hawi neih lomi kan nei le a duh zat nai ṭhek kho. Fimnak na duh cun fimnak nai ṭhek kho. Dawtnak na cun dawtnak nai ṭhek kho. Mi ngaihthiamnak na duh ahcun mi ngaihthiamnak ai ṭhek kho. Mi bawmh duhnak na duh ahcun mi bawmh duhnak nai ṭhek kho. Oh, glory to God. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah kan Lai i kan Lai ralkap pawl hna ka ti lam atu ral nan tuknak ah an neih lomi nan chung a um, an neih lomi nan nei. Cucaah ṭih hlah u, phang hlah u. Kan Pathian tu kha baw bochan u law dawtnak in rian ṭuan u. Kan ralkap pawl kha te a hmaan lomi rian ṭuan hlah u. Thil sining ten legal ten rian ṭuan u. Statement a phunphun chuah u. Chuahnak nawl nan nei. Tinak nawl nan nei. Thahnak nawl zong nan nei hna. Nawl peknak nawl zong nan nei hna. An neih lomi nan chungah um. Cucaah Pathian cu zeikip ah ai ṭhek khomi si caah ral tei a duhmi caah ral teinak an ai ṭhek kho. Trinity Fapa le Thlarau lawng a si lo. A duh zat in ai ṭhek kho timi kha ka puan ka chim duhmi te. Okay, kan rak lan rih hna lai. John a ngan 8 29 a ka kaltak bal lo ti nai kha ti te a ka thlahtu cu ka sinah um i a duhmi kha ka tuah zungzal caah a ka kaltak bal lo tiah a ti. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu Jesuh sin ummi a Pa Thlarau cun nang le kei zong kan nei ve. A kan kaltak bal lo. Kaltak dingin kan sinah ra lo. Kaltak dingin a kan ser lo. Atu a tangah hin sermi vialte kha Fapa caah a ser hna i sermi vialte kha Fapa Jesuh in a kirpi ṭhan hna la ti zong Baibal ca hin pakhat um i tang ka rak rel te lai. Cucaah kan Pathian hi taksa in nangmah keimah tlanh duh ah a rat i a kan tlanh khawh in a thlarau kan chungah kan pekmi hi zungzal ca bakin hi vawlei ah rak kan tlanhmi kha i kirpi ṭhan dingin cucu kan Pathian a ṭhat tuknak dawtnak Pathian a sinak cu si. Cucaah kei cu hell mei tla ding ka hmu hna lo. Thil sermi vialte evangelist te nih an kan ṭhiphuai tawn hell an tla lai kan ti tawn. Kei cu ka zum lo. Pathian nih a kan ser i a kan ser khawh in Satan nih a kan hlen caah cucu cu lam dang in a kan khamh ṭhan i kan sinah zungzal in a kan umpi a kan kirpi ṭhan lai. A tang in ka van ka lut ṭhan ti la te. Amah sinah kirpi ṭhan hna lai. Okay, kan van i pe ko he. Amah caah ser an si dih i amah sinah kirpi ṭhan ding kha ai timh. A kirpi ṭhan hna la. Jesuh Khrih caah ser kan si. Kan Pathian caah ser kan si. Cu a kan sermi minung cu vawlei a kan chiah caah a kan chiahmi kha kirpi ṭhan a kan timh. Amah sinah zungzal nunnak amah a pennak vancung khua umpi ṭhan kha kan timh ti kha kan Pathian le Jesuh a Fapa i an plan cu si. Okay, Korin kuat Kolosa pakhat hlei rua te Khrih caah ser an si ka ti. Pa tuan ah khan ka rel, ka van bring ṭhan. Johan a pakhat, a hme pakhat pathum in zan i khi si. Bia thawng lo i sermi an um lo. Sermi vialte bia caah ser an si, bia thawng in ser an si ka ti. Cu bia cu Jesuh Khrih a si ti caah cu Jesuh Khrih caah ser kan si i Jesuh Khrih thawng in ser kan si. Hika zawn ah cun nawlngeitu thlarau hna le uktu thlarau hna le ṭhawn. ṭhawnnak thlarau hna zong kha amah thawng cun a ser hna ti. Nangmah le keimah taksa ruh thisen a neimi lawng si loin ṭhawnnak thlarau, nawlngeitu thlarau timi pawl cote pawl, Satan le minung pawl, vancungmi hna pawl, vancung a rak ummi pa a ralkap pawl khi sermi chungah an i tel ve ti kha a fiang. Online ah khan Saya Ṭuan Peng Thang khi ruahnak an rak hal bal rua ka ti. Vancungmi hna an sernak Bible kan hmu lo, sermi an si lo an ti. Kei cu vancungmi hna khi kan Pathian nih a sermi hna an si ti kha fiang. Hika zawn ah hin Kolosa pakhat 16 ah nawlngeitu thlarau ti nawlngeitu thlarau pawl a timi cu hi vawlei i Satan kong khan tampi ka chim cang kha. Satan le minung pawl kha an doh hna i an kick out khawh hna in van le vawlei karlak ah te Kolosa Efesa pahnih an rel ahcun thli cung nawl ngeihnak an pek cu ahcun um ka ti kha kha umnak nawl an pek hna. Khana pawl kha min dang cu uknak thlarau pawl hi vawlei uktu pawl nawl ngeitu pawl an rak si cu ruang dawh khana pawl an nawl ngeihnak le an kan uknak kha Pathian nih duh lo Pathian pi kha lamdang a kawl i taksa cun a rak rat le vawlei ah Satan rianṭuannak kha tei i lak ṭhan ding i mah kha a plan pi cu fapa a ratnak a si cu fapa i a rak ratnak taksa a rak ratnak kha si cu kan Pathian a van i ṭheknak kha si cu. Cucaah hi hna pawl nawlngeitu pawl, uktu pawl, ṭhawnnak thlarau, uknak thlarau, nawlngeihnak thlarau timi pawl cu vancungmi hna an do i an thlakmi hna pawl kha an si ti fiang ko. Zakhat ah zakhat ka chim ngam. Cucaah vancungmi hna pawl kha Michael le a minung hei ti, Gabriel hei ti pawl min pawl kan hmuh khawhmi hna pawl khi sermi chungah an i tel ti ka fiang. Khi vialte hna zong khi amah thawng cun a ser hna ti. Jesuh Khrih thawng ṭhiamṭhiam in vancungmi pawl le Satan le a hawile pawl zong kha ser an si ti fiang. Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah cun a ser hna ti. Cucaah atu i Satan le minung pawl zong khi Jesuh ca an si rih ti fiang. Zeitindah kan proof khawh? Judah Iskariot chungah khan Satan bak a lut ti kha Jesuh bak nih te. Cucaah Judah Iskariot hna kha Satan a lut a ti caah zeizong vialte hi Khrih caah ser an si, amah caah ser an si ti caah hi nawlngai lomi hna pawl kha Jesuh caah an si ṭhiamṭhiam rih. An khit auh hna natein Jesuh kha a mission a tlinnak dingah a bawmtu ah an i tel rih. Judah Iskariot kha Satan a chung a lut hlah selaw, rawi hlah selaw Jesuh kha a mission a fulfill kho lo cu. Cu ruangah a fiangmi cu Jesuh caah nawlngeitu thlarau pawl, uknak thlarau pawl, ṭhawnnak thlarau pawl, Satan le minung pawl thlarau pawl kha annih zong kha Jesuh caah ser an si i amah thawng in ser an si ve ti kha ka zawn Kolosa pakhat 16 in fiang tuk in a kan chim. Cucaah buai hna hlah sih. Kan Pathian le a Fapa dah ti lo cu sermi chungah kan i tel dih ti ka fiang. Ok, dang kan rak lan hna lai. Kolosa pakhat a ngan pakul a kirpi ṭhan hna lai khi ti. Pathian nih a Fapa thawng cun van le vawlei cu a dihlak in amah sin i kirter ṭhan kha a timh. Ah, kan Pathian cu thil a ser ah idea an ser ka ti kha. Tin tin ka tuah lai le ka dih hi seh a timi kha aw te dih. Oh, glory to God. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Cucaah sermi vialte hi kan Pathian nih a dih ciami an si. Sermi vialte hi tinhmi nei na ser dih hna. Sermi vialte hi a fapa na ser hna i serman nei lo i a sermi hna an um lo. Cu a sermi vialte cu a fapa in a ser hna caah a fapa lila an kirpi ṭhan dih tim. Cucaah Bible ka relnak ka study nak ah khan tam ka hmu lo kei. Hi vawlei hi te mei in a ṭaw te la khangh dih lai i zeihmanh tang loin hei ti pawl kha biathlam hna zong khan rel i phung ti chimnak in a chimmi kha nan theih cio la dah ka ti. Cucaah ka zawn Bible hna cun Fapa in zeizong vialte a ser i Fapa ca a ser hna i kha vialte Fapa in a sermi hna thil a Fapa ca a sermi vialte kha hlotlai lo dingin i kirpi ṭhan dingin a ser hna ti hi a fiang tuk. Cucaah a lo tlau ding i sermi kan si lo. A fapa thawng nih kan ser. Amah caah kan ser i lo tlau loin a umnak hmun ah kirpi dia kan timh ti kha fiang. Okay, kan rak lan rih hna lai. Jesus is Lord. Jesus is a man kiti. Jesuh hi Pathian a si. Jesuh hi minung in a ra. Pathian hi minung in a ra. Pathian hi taksa in a ra. Pathian hi hi vawlei ah pa ci lo in a ra. Jesuh hi minung in a rat tikah pa ci lo in a ra. Minung kan semnak, kan foundation, kan principle hi pa ci lo i a chuak khomi kan si. Kan Bible ah tampi kau ding sawh khawhmi an um. Abraham le Sarah kha an thi a chuak ti lo. An pa ci um ti lo. Fa an nei kho ko. Biakam thar ah John Baptist te tipil petu pa nu le pa Zachary kha kan nih cu kan nu le pa kan tar cang te chim duhmi cu ci an nei ti lo. Cun Johan zong a chuak ko. Adam kha pa ci lo bakin kan Pathian a ser ko. Evi kha pa ci lo bakin a ser ko. Cu Pathian cu vawlei a ra i Mary nau inn bak kha rak hlan i rak ra ko. Cucaah sernak ah hin Jesuh Khrih in ser kan si. Jesuh Khrih hi kan timi hi pa ci a si ti zong ti khawh si khatalei cun te kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Oh Lord, help me. Show yourself, Lord. Nangmah tein nangmah kong rak ka chim. Heavenly Father. Oh Jesus Christ, nangmah tein nangmah kong rak chim. Kei he thaba ka caan vialte Bible study na ka tuah ka theih thlu lomi um ka hrelhmi an um. Cucaah Heavenly Father, nangmah na rak kan bawm, nangmah tein rak chim. Fapa Jesuh Christ nangmah tein rak chim nan thlarau in. In the name of Jesus. Amen, amen. Okay, ka zawn ah hin Jesuh hi taksa in vawlei um tik hin a pa sinak Pathian a sinak kha zakhat ah zakhat bak a chung an um. Cu Pathian cu taksa na ra le cu taksa um lio cun a Pathian sinak kha zakhat ah zakhat ah um. A minung sinak kha zakhat ah zakhat ah um. Cucu cu ka zawn ah Jesus is Lord. Te Jesuh hi Pathian a si. Pathian hi minung a si. Jesuh hi taksa in minung bantukin a um. Pathian hi minung bantukin taksa ruh thisen nei in hikan kum 30 le thla thum hrawng te cu pak cu um ve. Nu le pa rian kha bawm ve hna. Holh zong a cawng ve, ṭhut zong a cawng ve, kal zong a cawn ve. A cawnmi tampi ve taksa na nun caah cucu kan van zoh hna la. Okay. Pathian a sinak kha ka zawn 11 pa tuan ah khan ka van langhter ṭhan ka van nawl rih lai. Jesuh hi Pathian a si. Hi vawlei a nun lioah a Pathian sinak kha hmun tampi a lang, hmun leikhat ah kan van langhter lai. Mipa ci loin hrin a si. Jesuh kha Pathian kha vawlei a rat tikah pa ci loin Mary nau in a van i hlan i a rak chuak. Pathian a sinak. Pahnihnak, ti cungah kal. Minung ti cung an kal kho lo. Pathian lawng ti cungah kal. How about Peter nan te men la? Peter kha a kal thlu kho lo. A tla. Zeicahtiah Pathian a si lo. Pathumnak te thingkung a thihter. Theipi kung kha ahohmanh nih nei ti hna hlah seh a ti i 24 hour chung hrawngah a car bak. Zeicah amah thawng in sermi an si. Amah in sermi an si caah a nawl an ngeih. Sualnak a ngei, sualnak a ngeihthiam khawh. A zengmi pa khan sualnak kan ngeihthiam ti. Cun hlawhhlang nu kan timi nu kha te Simon nih Jesuh rawlei a kawi i a a sam in a mitthli a ke a ṭawlmi nu kha na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti sualnak a ngaihthiam zeicah Pathian a si ruangah. Panganak an lungchung ruahnak a theih. Luk Luk 5:22 a ti. Mi pakhat an ruahnak a theih hna i tahchunhnak bia in a chimh tawn hna. An lungthin ruahnak a theih. Pathian a si ruangah sualnak a ngei lo. A chung i khuachia mi pawl nih khan The Holy One an ti. A thiang tukmi Pathian Fapa rak kan hrawk rih hlah ti an nawl kha. A thiang tukmi si. Johan nih zohhmanh u khih minung sualnak a kalpitu sualnak ngei lomi khi ti. Johan zong nih cun Mark pakhat 24 ah khan Pilat sinah kalpi mah kha si lo ti kha cu Pilat sinah kalpi a sualnak ka hmu lo ti Herod sinah kuat a sualnak kan hmu lo an ti the Holy One a thiang tukmi si. Zeicah kan Pathian Pathian a sinak kha pasarih a hmuihmai ai thleng. Hawhra bantuk in an rang dih tlang cungah khan. Peter te nih an hmuh kha a Pathian sinak pakhat ah khan a langhter. Pariatnak thlichia tilet nih a bia an ngaih. Thlichia tilet dai u a titu hi kan Pathian lawng si. Minung nih daihter khawh si lo. Zeicah minung nih kan sermi an si lo. Pathian nih sermi an si. Jesuh in sermi an si. Amah caah sermi an si caah an bia an ngaih. A sertu hna an si caah an bia an ngaih. An sermi an si caah anmah tangah an um caah an bawi bia khan ngaih ti khawh si ti. Pakuanak mithi a thawhter. Nuhmei nu fapa thawhter. Zairu fanu thawhter, Lazaruh thawhter te. Cun a thi i a thawh ṭhan bak khan zumtu tam tuk a thi ciami kha thlan cung in an tho ti kha tam tuk minung kha thawhter hna zeicahtiah Pathian a si. Thihnak a tho ṭhan, amah zong kha thihnak nih a tei lo. Kan Pathian cu thihnak nih a tei lo caah thihnak in a tho ṭhan te Pathian a sinak Matthai 28 pakhat. Cun a chuah ni theih si lo. Jesuh Khrih nih a chuah ni a thuh zeicah Pathian a si. Pa ci lo i hrinmi a si caah a chuah ni record khawh a si lo. December 25 kan hmanmi cu a chuah ni taktak si lo. A thla lawng kha thuam thla men an ti. A thawh ṭhan ni theih si lo. Sunday zing ah ma thawh, Monday zing ah ma thawh. Bible ṭha te study law ai luai dih. Cucaah chim duhmi cu a thuh ti kha fiang an record kho lo. A rat ṭhan lai ni, a rak kir te ṭhan lai ning te hmun tam khoika dah ka rel bal Olive tlang khi a rak kainak kha a rak lamh ṭhan la ti kha hmun khat te ka rel ve kei zong. Hi ka zong part 4 hrawng kal ah khan a rak um te la dah ka ti. Jesuh kong Genesis biathlam tiang ka study research ka tuahmi ka chiahmi chung khan um ve. I cucaah a rat lai kha ka pa lawng nih theih ti caah theih si lo. Pathian a si ruangah a thawh ṭhan ni zong theih si lo, a chuah ni zong theih si lo. Pathian zakhat ah zakhat Jesuh hi taksa in Pathian kan sinah um ti kha lang. Okay, ta minung taksa sinak kha zakhat ah zakhat bak kha lang ṭhan ka hin 1 to 11 ka rak langhter ṭha lai. A rawl a ṭam bal Mark pakua pahnih ah khan thei a rawl a ṭam i a khualtlawnnak khan a rawl a ṭam caah theipi kung kha hmu theipi kung bak a zuan hnawh ti kha. Cucaah Jesuh hi a rawl a ṭam bal zeicah taksa ruh thisen he um ve ruangah a si. An thah i vailam an tlak in zeiti a thi chuak. Thisen a nei. Anih cu a ruh khiah manh a si la lo te, a ruh khiah an kal hnu ah khan a rak thi cang. A hnak a sawh i a thi cang ruangah a ruh an khiak ti lo, ruh a nei ti zong piang. Cucaah taksa nungmi, thisen nungmi, ruh a neimi nangmah le keimah bantuk te bang Pathian kha ruh he thisen he taksa he vawlei ah hin nangmah le keimah tlanh duh ah dawtnak a um ti kha fiang tuk. A ṭap bal te tri. Okay, sorry. Pathumnak a ṭap bal. Jesuh kha a ṭap. Lazarus thihnak khan kan hmuh te. John 11 tarfai ah khan cun a khuaruahhar bal. Hmun hnih hmun thum ah khuaruahharnak kan hmu. Rom ralbawipa A sin umpa zawt lio khan send your word te na bia kha hi thla law damter ko a lang in ti. Zeitluk in dah Jesuh kha zumh. Zeitluk in dah Jesuh nih a zumhnak kha hmuh tikah khuaruahhar ti kha. Cun khua pakhat a chuahnak khua Kali va kir i zumhnak an nei lo ruangah a khuaruahhar ti hoi. Cun kaa dang ah a thawh ṭhan mi an chimhmi nak a zultu pawl nih an zum lo caah a khuaruahhar i a sik hna ti hoi. Jesuh hi a khuaruahhar bal ve zeicahtiah minung a si. 100% human being a si ti kha fiang. Panganak a thin a phang bal. Thin a thin a phang bal te. Minung a si ah a thin a phang bal. Khoi dah kan hmuh khawh? A thi lai, an tlaih lai tiah Gethsemane dum ah vei thum tiang bak thla va cam kha a minung sinak na celh lo. Pathian a sinak in a tem in dingmi kha hmuh caah a celh lo i a ṭih tuk ve i a thin a pang i vei thum tiang bak ka pa hi rai ka ṭhial piak ko tiah vei thum tiang bak thlacamnak ka hmu. Zeicahtiah a thin a phang bal tik fiang paruknak thla a cam bal. Pathian cu thlacam hau lo cu kan nih thla kan cammi cu Pathian sinah thil kan hal te lawmhnak bia kan cheu. Ni cu Pathian cu dia thlacam ne minung ah zakhat zakhat a si ti ka fiang. Cu ruangah a zultu hna zong zong kha zanlei ah ai kal tak hna i zan khuadei Olive tlang thla va cam tawn ti kha. Cun a hramthawk ka van chim cang Peter ca thla cam piak zei bantuk caah na zumhnak na kal tak hnga lo, na zumhnak na fail nak hnga lo, na zumhnak na dir peng nak hnga ding ca thla kan cam piak te. A dang tein zultu vialte hna cu ka pa le keimah cu pakhat kan si. Ka pa na chungah ka um, ka chungah na um ve i pakhat kan si. Cu bantuk te cun hi ka zultu pawl hi pakhat an si khawh ve nakhnga kan chungah an um ve khawh ve nakhnga an chungah kan um khawh ve nakhnga ding caah tiah Jesuh nih thla campiak hna. Taksa 100% human being, mankind, minung bantukin zakhat ah zakhat a nei ve ti kha fiang. Cun pasarihnak tipil a ing bal. Pathian cu tipil in hau hau lo. Pathian a sinak zakhat kha taksa zong zakhat a tlin caah tipil hna zong kha in ve kan hmuh. Johan bak in tipil in pek. Thiang Thlarau a co ka ti. Pathian cu amah kha thlarau cu si ti. Johan ngan 4 23 24 ah Pathian cu thlarau a si ti. Thlarau cu thlarau nih umpi her ma her lo. Ziah thlarau nih cu umpi ve le Thiang Thlarau ka co ne. Minung ah zakhat zakhat a si caah Thiang Thlarau bawmhnak her, Thiang Thlarau umpinak her. Zultu ai sawm hna ka ti. Pathian cu zultu hau maw hau lo cu. Ziah zultu cu ai sawm ne hna. Minung ah zakhat zakhat a sinak kha bawmh a herh ve. Zohkhenh a herh ve ti ka fiang. Rawl a chuang bal. Jesuh is cooking. Ka zawn ah mi tampi minu nih rawl chumh ding mipa nih rawl chumh lo ding kan ti. Le rawl chuan kitchen na ke nu rian lawng si lo pa rian zong si te. Jesuh zong rawl chuang bal. Mipa rawl chuang bal lomi kan tampi a thiam lomi zong kan um kan si lai lo kha ta khan cun. Zeitikah rawl chuan kha a ti. I Bible nih record lo i nu le pa rian ṭha te a bawmi a ṭhangmi a si caah Jesuh a nu Mary sin a pa ei sin i Joseph te sin u le nau zong kha nei ve te taksa um lio ah taksa a sinak kha a unau kha John James te pawl zong khan um ve kha a min pawl ka dang ka van langhter te la Jesuh u le nau pawl kha an min pawl um. I minung a si caah u le nau zong kha nei ve, far zong a nei, far min zong kha um. Rawl zong kha chuang la ti fiang. Le amah tu kha upa cem ma si ma or o upa cem a si ti fiang cu zeicahtiah Mary nih nei hmasa cemmi cu khan wa Joseph kan um i fadang khan nei te cucaah fa upa cem si ti fiang le rawl fa upa cem si caah rawl zong a chuang bal la ti ka fiang Bible record lo. Le ka zawn ah hin John 21 7 ah hin a zultu pawl an tlaih i an thah i lawng nga an va sio ṭhan ah khan an nga sionak ah va kal hnawh hna kha. Kha nan nga tlaihmi cu van pu an ti i va lak an van pek i kha nga a rawi i ei u te eiter hna kha ti. Cucaah Jesuh kha taksa i um ca khan rawl zong kha ei, rawl zong kha a chuang ve, nga zong kha a raw ve ti kha fiang. Zei ruangah taksa an um caah ei a duh ve ruangah amah chuanmi zong kha si ti fiang. Hleikhatnak Jesuh aa hngilh bal te. Okay, bal kha ka zawn te van check ding te homework ka nei. Ai pehtlai teng ka tuah. Okay. lai. Jesuh kha thlichia tilet nih a ṭhuat lio hna khan ai hngilh diam. Pathian cu ai hngilh bal maw? Ai hngilh bal lo te. Kan Pathian cu a ngu bal lomi, a kut a samh pengmi, ai hngilh bal lomi Pathian si ya Jesuh cu Pathian si ya tiah ai hngilh kan ti ne minung ah zakhat zakhat a sinak kha lang. Cucaah Pathian kha minung in vawlei a rat tikah taksa ruh thisen a nei ve. Hi vialte hi a minung sinak khan a lang ve. Cun a cungah khan ka van langhter cang. Pathian a sinak kha hmun 11 ah kan langhter khawh. Taksa sinak kha hmun 11 ah kan langhter khawh. Cucu kan Pathian amah te rak ka lang. Thla zong kan cammi tu zong ka van cam. Nangmah tein rak lang, nangmah tein kan chim timi ka rak lang thluahmah, rak chim cuahmah ko hi. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Okay, dang kan kal rih hna la. Cathiang nih keimah kong an chim ti te. Au chimmi Jesuh chimmi. Jesuh bak nih Cathiang nih keimah kong an chim ti te. Chim duhmi cu atu i Mary nau in i Mary nau in ka van i hlan ka rak chuah lawng zawn khalan ka rak um cang ti kha ti te. Nizan ah pa rung an tampi ka chim. Abraham hlan ah ka rak um cang. Abraham nan pu Abraham cu hmuh kha a rak ngei tuk kan i hmuh tik i ai lawm ti kha Abraham hlan ah ka um cang te. Cun nizan ah khan pakhat te ka van chiah lomi atu kha ka van chiah ṭhan. Ka hrelhmi te cu Daniel a hawile hna kha meiphu chung an paih lio hna khan siangpahrang pa bak nih elo nan paihmi hna kha minung pathum an si lo maw ti si. Ziah mi pakhat zei rel lo ai chokmi ka hmu ti. Cucu cu ke zoh tikah Pathian fapa lo ti. Laka khan Jesuh kha Daniel a hawile pathum hna sinah khamhtu hna kha Jesuh kha rak fiang tikah siangpahrang pa nih fiang tuk rak hmuh. Cucaah Jesuh Khrih kha taksa rat hlan ah khan te hmun tam tuk ah rak lang. Holh vialte an rak ṭhenternak hna holh a rak a rak i ṭhennak dang zong Pathian nih kan va ṭhen hna la kan kal hna la tikah fapa kha ai sawm ti ka fiang. Cun minung kan ser cang hna lai a ti zong khan fapa he khan an kan ser ti ka fiang. Cun kaa dang ah Moses ramcar rian lio hna kan te nizan ka chim cang. Lungpi chung bak an ti ka chuak lengmang. Cu lungpi chung ka Jesuh Khrih Christ, Jesus Christ bak a si ti ka. Le cucaah khan Pathian hi taksa kan sin a rat hlan ah khan Fapa Jesuh in ka khan tam tuk a rak lang cang. Vawlei hram thok hlan ah tufa thah cia ti zong kha dang ah kan van rel te la Paul nih a chimmi. Ok, kan rak kal la Johan a ngan panga a hme 39 keimah kong an chim dih ti. Cathiang nih an dihlak in an chimmi cu keimah kong a si ko ti. Jesuh Khrih min si loin amah min si loin Genesis nih tu van chim ka sernak ah Jesuh min si loin kan ser la timi kan Jesuh rak tel zong cu a min lang lo in te kha bantuk khan Genesis in biathlam karlak Cathiang vialte nih khan Cathiang pakhat ah Jesuh kong khan rak ṭial dih. Amah min lang loin a muithlam in ka kong hi an chim dih i an rel dih i an rak i ceih dih ti kha Jesuh nih Johan a ngan panga 39 khan a chim duhmi si. Jesus is Lord. Okay, Jesuh cu Bawi a si. Sermi vial lei a neimi vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti te lai ti caan kha ra te lai i an khup an i bil lai, an biak te lai timi kha ka hin Jesuh Pathian a sinak kha kan rak lut chin lengmang hna te tam chin lengmang in. Okay, it's interesting. Christmas ah kan rel lengmang Christmas Bible ka ti ka e. Ka zawn hi sermon ning lo 1 hour sa kal la ka zawn hi sermon kai thiam i um. For to us a child is born, a son is given te. Ho kong dah chim? Jesuh kong. Isaiah pakua paruk pasarih nih rak chim cang. Cucu Jesuh cu hodah si ti Mighty God, Everlasting Father te. Zungzal a nungmi pa te a ṭhawngmi Pathian ti pakah min pek a si. Jesuh hi min dang in tin auh khawh dih si. A cung te ah hin ka uar tukmi and the government shall be upon his shoulder te. Pathian kha taksa in hi vawlei rat tikah Pathian kha minung in hi vawlei rat tikah uknak bak he van i put. The government atu i government kan ti pawl ah kan uktu pawl he uktu sining bak a ra. Jesuh hi hi vawlei ah taksa na rat ah hin Jesuh hi minung in hi vawlei rat ah van i phurhmi hi uknak van i phurh. King, kingdom. Kingdom timi cu king timi cu siangpahrang le a fale hna, siangpahrang le a tule hna. Jesuh hi vawlei rat ah biaknak van i phurh lo. Jesuh i vawlei rat ah religion dirh a ra lo. Minung nih religion hi kan dirh i bu hi vialte kan chuahnak hi minung dirhmi an si. Jesuh dirhmi an si lo ti fiang. Zeicah van i phurhmi nih cu uknak an si. Ka dang sermon a kal te lai. Cucaah ka zawn ah Isaiah pakua paruk pasarih zoh ahcun fapa pakhat pek kan si amah cu kan uktu bawi a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi pa ti salai te zungzal a hmunmi Jesuh si. A ṭhawngmi Pathian si. Na chung le ka chungah a ummi thlarau i a ṭhawngmi Pathian a si i uktu a si i zungzal hmunmi pa a si hi rak philh hlah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Amen. Amen. A dang karkar lia Johan kuat khat a ngan panga pakul. He is the true God and eternal life te. Zungzal nunnak Pathian te Pathian taktak a simi cu ka zawn hin kan nunnak cu Pathian taktak a simi a Fapa Jesuh Khrih chungah khan a um. Amah cu Pathian taktak le zungzal nunnak cu a si te. Zungzal nunnak hi Jesuh Khrih a si i kan nunnak hi amah he ai peh. Kan nunnak hi amah he ai peh ka ti tikah born again lawng si loin sernak atu ka van chim cang kha Jesuh Khrih in ser kan si i amah caah ser kan si sermi vialte amah in sermi kan si. Adam chungah thaw a chuah hnu i Adam rak dir khawhnak rak ṭhut awk kha a fapa nunnak a si ti fiang. Part 3 ah ka rak kal te lai. Part 3 ah hi ka zawn hi kan try ṭhal ah ka rak hman te lai. Amah cu Pathian taktak le zungzal nunnak cu a si ti. Aho amah timi cu ho Jesuh. Jesuh bak hi na nunnak ka nunnak si. Jesuh Khrih ka nunnak, Jesuh Khrih ka zeizong kan ti lengmang hla zong kan sak lengmang khi te. Okay, hong lan rih sih. Pathian sinak Fapa nih Pathian sinak kha tling tlamtling tein a chungah a ngeih te. Khattelei chim ahcun a chungah a pa thlarau kha um. A chungah a pa kha um. Hramthok a chim cang. Ka pa le excuse me. Ka pa le keimah cu pakhat kan si ti. Jesuh nih Pathian sinak kha tlamtling tein a chungah a neih. Zeicah a Pa Thlarau nih umpi. Oh, Genesis a kir lengmang ka kir ahcun pre preaching in teaching si lo preaching ka la tap tuk ka lak ah zawn te ka van stop than ko la ka lak na te I'm sorry Holy Spirit I don't wanna go there. Okay, ka cucaah Fapa nih Pathian sinak kha tlamtling tein a chungah a um te. Pa le keimah cu pakhat kan si tinak kha Pathian a sinak kha ka zawn zong hin a rak lang ṭhan. Kolosa pahnih pakua a minung sinak ah khan ka ti. Pathian sining cu tling khitkhet tein Khrih nih a minung sinak ah khan a um. Taksa ah zakhat zakhat a si. Pathian ah zakhat zakhat a chung a um ti kha fiang. Ka nol rih lai. Jesuh Khrih hi taksa in vawlei um lio ah Pathian hi taksa in vawlei um lio ah Pathian hi minung in taksa in rian a ṭuan lio ah minung ah zakhat Pathian ah zakhat in vawlei ah hin a um ti kha fiang. Okay, ka rak lan rih lai. Philippi ngan pahnih a hme pahra hlei khat. Vancung a ummi vialte, Vawlei ummi vialte, vawlei tang i ummi vialte nih an khup an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. Cucu a tling cang maw? A tling rih lo. Zeitik ah dah tlin te la ma te? Tuah Jesuh cu Bawipa a si tiah a pom lomi kan tam tuk rih. Kanmah Khrihfa Laimi hmanh ah kan tam tuk rih. Cu ruang online kan el lengmang khi. Zeicahtiah Jesuh cu Pathian a si ko. Pathian cu van ah ummi si cu ti ke kan el ka tam tuk. Nan theih cio la khi. Cucu van i el ti hlah. Very simple. Minung a kan sermi kha Satan na kan hrawh i a kan chiahnak ah um kan ngah lo ruangah a kan kick out i vawlei a kan chia a kan serpiak. Cu ahcun lam dang ah kawl ṭhan i taksa neimi, ruh neimi, thisen neimi khi cu bantuk taksa ruh thisen neimi te bak cu kan Pathian kha a rak i ṭhek i a rak ra. Khak kha si ko very simple. Pa le Fapa le Thiang Thlarau Bible chung lawng ka zoom hlah ka nol rih lai. Kan Pathian cu a duh zat in ai ṭhek kho. A duhmi paoh in ai langh kho. A duh ning paoh in a ra kho. Zeicahtiah Pathian a si. Pathian vialte lak i Pathian a si ti. Okay. Cucaah zeitluk hmanh in Jesuh cu doh hna selaw, zum hna hlah selaw, zei rel lo in um hna selaw, nikhat khat ahcun an khup an i bil dih lai i lei vialte nih Jesuh Bawipa a si tiah an ti lai caan kha aa tling te hrimhrim lai. Kan Pathian bia si, kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Okay, ka ha donghnak ah Pathian cu zeizong vialte chungah a um. Lord is all and in all. Jesuh Khrih zong zeizong vialte chungah a um. Christ all and in all. Mah he a kan hruaitu kan Bible ah khan a hramthawk ah khan ka van ṭial. Kan ending nak zong ah dihnak okay tuna zip khat deng chim 55 minute. Yeah, it's good. Okay, tin ning sko khrong hang te kha. Efesa ngan 4:6 God is all and in all ti kha ka zawn ah hin Bible pahnih ka van ka lai i Pathian kha zeizong vialte chungah um. Tinak Bible um. A tang ah hin Jesuh hi zeizong vialte a si i zeizong vialte chung a rian a ṭuan i zeizong vialte chung a um timi ka pa le keimah cu pakhat kan si. Jesuh cu Pathian a si ti kan tlangtar Jesuh part 2 kong kan chim dingmi te Pathian cu pakhat lawng a si i amah cu mi vialte pa. Pathian cu pakhat lawng a si i mi vialte pa. Vawlei cung mi vialte pa pakhat kan nei cu cu Pathian. Cucaah kan ralrin ngai ding kan biafang hman dingmi a ti atu chat tampi a thla kan cam i bulpi ta kan i lak riangmang ka pa ka pa ka pa ti kan au. Mi vialte pa si kha nangmah pa lawng si lo kha thla na cam a ralring cak ka bang na ka. E capo biatak an ti. Serious, serious question. Mi vialte pa se kan Pathian or vancung khuami kan pa te kan au cang. Ka pa ka pa ti kan pulpit cung kan au len ti la zohchia tu kha kan nu le na kan pa le na tam tuk nih nan hman kha rak ralring cang o. Khi kan biafang hman mi tete hi zan kan i la ruat pa tawn na si. Eh te si maw si lo maw ti tete. Atu ka chimmi na i rak ruat te ka tlingpi na tlingpi ti. Pakhat lawng pa pakhat kan nei cu cu nangmah pa lawng si lo keimah pa lawng si lo sermi vialte pa si. Zeizong vialte bawi zeizong vialte chungah rian a ṭuan te zeizong vialte chungah rian a ṭuantu si kan Pathian hi. Minung chung lawng rian a ṭuan lo saram chung zong rian a ṭuan. Balak le veituam bia hna thek si. Hacer chungin kan Pathian cu bia chim lai lang ko kha. Zeizong vialte chungah rian a ṭuanmi si. Khoika na kalnak hmun poah um. Zeizong vialte chungah ummi a si ti hoi. Pathian cu zeizong vialte chungah a um. Kan Pathian cu zeizong vialte nai lang kho. Kan Pathian cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau lawng an ai lang lo. Zeizong vialte chung i ummi si caah zeizong vialte chung chungah rian a ṭuanmi si caah zeizong vialte chungah ummi a si caah zeizong vialte in ai ṭhek kho, zeizong vialte in ai lang kho, a duh zat in ai lang kho, million million in ai lang kho. Amah nawl si. Ai langh khawh caah amah nawl si. Cucu kan Pathian a sinak. Cucaah Trinity ah kan van buai ti lo, el ti lo, el ding si lo. Khanak Trinity dak tam in kan Pathian ca i lang kho te. Okay, how about Jesus Christ? A tangah Jesus is all and in all tiah Kolosa 3:11 ah van kan langhter. Oh, thank you Lord. Cu a phichuak cu hihi a si: Jentail mi, Judah mi ti um ti lo, cuarpar tan tan lo ti a um ti lo, mihrut mifim miluat sal ti um ti lo, zeizong vialte cu Khrih a si ko i zeizong vialte chungah Khrih cu a um ko ti. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Zeizong vialte chung rian a ṭuantu hi kan Pathian le a Fapa le Thiang Thlarau an si. Thiang Thlarau kha van tel chih lai zeicahtiah Thiang Thlarau cu anmah pahnih zakai a rami si. Thiang Thlarau hi Jesuh Thlarau ti khawh, Thiang Thlarau hi Pathian Thlarau ti khawh. Atu hi Jesuh lawng kan si nam lo i Pathian lawng kan si nam lo i Jesuh he Pathian he an pahnih ai-awh bak ah an thlarau in kan chungah um. Glory to God. Ṭha tuk ti. Oh my God. Ka. Cucaah born again te Jesuh ka khamtu a si. Ka caah ra ti na zumh i na co ahcun zeizong vialte a tuah khotu pa kha thlarau in na chungah um. A ṭhawng tukmi kha na chungah um. Zeizong vialte chung i um khotu kha na chungah um. Cucaah kei ka luh ka chuah ka vah ka veihnak ka ral ṭha tuk. Zeicah ka chung ummi hi zeizong vialte chung i rian a ṭuan kho cu a si. Laimi sin lawng ah rian ṭuanmi si lo, miphun kip sinah rian a ṭuan khomi si. Atu hi rian chuah ka ṭih lo. Chuak timi aw theih caah rian ka chuak ngam. Zeicah kan Pathian cu zeizong vialte chungah um. Khrihfa pa chung lawng a um lo. Khrihfa pa sin lawng rian a ṭuan lo. Laimi pa sin lawng rian a ṭuan lo. Atu chim ning law tangka leng te rian ka chuah caah tangka ka nei lo hei ti ko sih. Kan Pathian cu mirum mi tam tuk a neih hna. Kei cu ka hna ngam tuk rian ṭuan dingah. Israel pawl kha pa lawng te ting nga kha ramcar ah kum 40 cawmtu hna kan Pathian nih keimah pakhat family cu ma ka cawm kho hnga lo te. Cucaah rian chuah ṭihmi hna Pathian auhnak aw a thei ko i rian chuah hna ṭihmi nan um sual ṭih hlah u. Zeizong vialte chungah ummi si. Na Laimi chat theng khan pastor an la lo. Mirang pawl chat zong nan lak khawh. Tuluk pawl chat zong an lak khawh. Zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah ummi si. Atu hi Laimi ka si ka ti Chin holh in khual i atu Mirang ka cawh chih Bible zong atu Mirang zong in preaching teaching ka tuah kho. I thiam cu ka thiam lo nain ka herhmi cu ka chim khawh. Hi Mirang ka tel chih original a cungah ka vun chia peng. Zei ruangah kan Pathian zeizong vialte chungah ummi zeizong vialte chung rian ṭuantu si. Laimi hna sin theng na ka cawm lo. Atu kum nak hi Holland nu tarnu inn ah ka umter. Atu tu kum riat ka um cang. It's amazing. Laimi hna sin inn ah ka chia lo. Ka han keimah inn um bak in ka um. House an an um ka um ve. Te nan inn man kha 1 million zong si men ko la te. Nan mit ku thawt tuk teng ka thaw ve. Single inn ah ka um ve. Luat lat teng keimah inn ah ka um. Kan pinu hi atu kum 70 kum ni sila upa pa cang. E zohkhenh zong hau pa keimah zong ka zohkhenh pa bazar kal tete appointment tete hi he ka bawmh kho tok ka bawm le in tang in te luat lat tak kan kum le keimah in um bang ka um ve. E kan Pathian nih mithmai. cahmai ṭha ka pek. Ka chim duhmi cu kan Pathian cu zeizong vialte chungah ummi zeizong vialte chungah rian a ṭuanmi si. Jesuh Khrih cu zeizong vialte chungah ummi zeizong vialte chungah nawl a ngeitu rian a ṭuan i chung a ummi si. Cucaah na Laimi theng kha hawp hna hlah, na miphun theng kha hawp hna hlah. Atu nai Canada citizenship Canada mi ka si. Cu ruangah kei hi ka Lai min theng kha ka bunh lo. Ka ministry min hna hi Chin Hillsong Ministry of Canada ka ti le kan flight zong hi CNF flight ka chia lo, Laimi flight ka chia lo. Pathian nih a kan auhnak hmun a kan chiahnak hmun te kha ka dirpi ka chimmi cu cutin ka um ko. Hi kan Laimi theng khan bawmhnak ka dong la ka ti lo. Amah kan i ram ah mirum an tam tuk. Atu a ka zohmi mirum an tam tuk. An ka zoh ziar ko. Kala nih an zoh ziar ko. Ka minung in ka zoh ka tuah ziar an zoh ko. Khi hna pawl khi Pathian nih a herh ti ahcun ka mel bok ah ka herh zat tangka an rak chiah khawh. Kan Pathian na thlah khawh hna. Ka kei kan Pathian rianṭuannak ah ka zumh ning ka kal ning si. Cucaah hika zawn han kan donghnak ah ti Pathian cu zeizong vialte chungah rian a ṭuanmi si, zeizong vialte chungah ummi si. Cu Pathian cu taksa in vawlei ra i minung in a rak ra i a rak kan tlanh i a thlarau in atu hi zeizong vialte chungah rian a ṭuan rih. Zeizong vialte chungah um rih. Hebrew 13:8. Jesus is the same yesterday, today, forever. Te God is the same yesterday, today, forever. Ti khawh ṭhiam khat talei chim ahcun ka pa le keimah cu pakhat kan si an ti caah ai khat mi an si. Jesuh min cu taksa ruh thisen a neimi min in pekmi si. Amah tak cu Lord, He is Lord, He is God. Bia kha taksa in minung an ra. Te, kei takhan kan dih khawh la dah ka ti. Jesuh kong part 2 cu atu hi nazi pakhat le minute 5 bak ka chim. E, a dang zong hi hrawnghrang te ka ra la. Cu hrawnghrang chim dih si tu hi Jesuh kong hi. A dang cham ding tam tuk Jesuh a ministry kong na ka rak chim rih lai nazi pakhat hrawng te cun vawlei a rat chan hei ti pawl cun Jesuh thisen hei ti bantuk cun Jesuh a min hei ti bantuk kha te tete ka rak kal la tu part 6 part 7 tiang cu ka rak kal te la tu thla chung kal kai tim e rak dawi khawh peng rak zuam zeicah tiah atu ka chim bantuk zeizong vialte chung rian a ṭuan i zeizong vialte chung i ummi pa kong kan sei un sa lo cun sei un sa ding um lo. Amah in ser kan si, amah caah ser kan si, sei un sa ding dang um lo. Atu kan Laimi tampi Laimi kan thawhkehnak kan dothlat le caan kan ṭial le khi Khrihfa, Khrihfa i timi nih kei ka lei kha ka uar lo ruangah keimah caah ka uar lo ti ko ka theih kan van i theih pal hau ka chimmi kha Laimi na si ve ning ti ka se Laimi khan ka rak chuak ko. Naite tu bantuk chan hna cun Laimi kan sinah kum 100 dar kan tum cang. Te seiun sa ding mi thei hna seh. Ka chim lengmang a busy peng ko la vawlei cu. Thil kha tuah ding in a ṭansi peng ko la kha tikah a biapi mi kha kan hmuh zia kan thiam i kan zuan hnawh thiam hau. Okay, takan siseh ka holh lo it's too much to say tam tuk i chim ding. Okay, cutin siseh kan lawm tuk hringhran. Bible ka chim lengmang Cathiang nih Moses nih record thlu lomi Paul nih record thlu lomi zultu hna nih record thlu lomi kha Thiang Thlarau nih Jesuh nih rak chim thlu lomi kha tu hi a thlarau in tu kan chim cuahmah i kan save cuahmah record kan tuah cuahmah kan vawlei a hmunh chung a bia kan thlah hna lai i a bia kan record peng hna lai. Zeicahtiah kan Pathian kai a chuakmi in zeizong vialte ser an si. Kan Pathian kai a chuakmi cu a Fapa hi si. Words, a bia. W O R D, a word ti Jesuh a si. Kha taksa an ra, ceunak an ra, nunnak an ra. A tam tuk part ka rak peh ṭhan te lai. Ok, cutin seh. Atu hi ralram zong an um kho men. Thonginn zong an um kho men. Sizung chung zong an um kho men. Ihnak zong an um kho men. Na zing si kho men, na zan si kho men. A khoika na vum pek ah te. Jesuh nih a kan chiatami daihnak, thluachuah a thar in nan cungah um ṭhan ko seh. Nan umnak hmunhma kha khoika a si poah nan donghnak a si lo. Sizung chung kha na donghnak si lo. Thonginn kha na donghnak si lo. Na ral tuknak kha na donghnak si lo. Teinak an ra lio. Khuaceu an ra lio. Damnak an ra lio. Thongchuahnak an ra lio. Jesuh nih a kan ser i amah in a kan ser i amah caah a kan ser. Nun man kan nei dih. A kan ser tikah hin tuah dingmi, dih dingmi a kan pek dih. Assignment, homework kan nei dih. Cucu kan dih khawhnak ding caah kan nun rihmi hi si. Sizung chungah na um, na nung rih, na chuak te la kha. Thonginn chungah na um, na nung rih, na chuak te la kha. Na story na lim rih lo. Jesuh nih amah caah an sermi kha na lim rih lo caah nunnak an pek rihmi si. Kan Pathian a sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Cucaah kan umnak cu kan donghnak si lo caah Jesuh nih a kan chiatami daihnak kha i lak hna seh. Peace be with you. In the name of Jesus. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Jesuh nih a kan chiatami daihnak nan cungah thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa damnak, thinlung dinzia thiamnak, thlarau ṭhanchonak, chawva lei thluachuah a thar nan cungah tlung ṭhan ko seh. In the name of Jesus. Amen, amen, amen.